Evo družba, glihkar se odvija intro v nov video in sicer poleti 2021. Kje si piščanski moj fuzbaler? Pricam, da poveš zdaj poletno zgodbo. No, povej, kaj ti je najbolj všeč v tem poletju? Da se potapljala, pa skakala voda, pa šutorila. Šutorila sva! In sicer vse, res sva si ga vzela na divje, tako kot dva špartanca. Šparta! Tako. V glavnem, pogledaj tale video, a ne? Bila je super poletna tematika in sva rekla, da bo šla prav potapljati, supat, ni da ni. Zdaj pa povej ti, kaj bo te prejš najbolj všeč na temu? Jaz sem potapljala. Ko se potapljala? A se še spomniš, kako je bilo? Zdaj je sicer nekaj časa trajalo, da sem jaz tale video skupaj zmontiral, gužva. V glavnem, kaj bo tebi najboljše? Sva spala v šotoru, pa ker sva se potapljala, pa iskala trene. To. Skakala v vodo. Točno tako. V glavnem, šla sva čist na divje, spala na divje, potapljala se, supala, raziskala sva Krk, divje kotičke, v glavnem, imela se res super, ali tako? Tako da, pogledajte naprej, zdaj bomo naredili en filmček, tako da, zdaj se bo odvrtela cela zgodba. Akcija. Dio! Čau! A ja, pa ne preskakuj, gledaj od začetka do konca. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Končno sva prišla v Meko, da kaj pojeva pa hladnega popija. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Evo družba, naredila se prenočišče, toliko na divje, Jaz sem ga pa, on ga je da bolj na divje že ne gre. On je postavil šotor, pa en kamenček je dal za lojtro, pa sem pa jaz naredil ta pravo ogrado, da ne more lojtra nikamo. Se pravi, na kratko, zdaj gre pa na sup ekspedicijo. Ta špica, to je šup. Zdaj gre pa na sup ekspedicijo in sicer greva kruzat, pa se potapljati. Kje dol? Kaj dol, po občutku in se fino met. Na lepo plažo. Na lepo plažo. Ej, se vidjamo, se vidjamo. Pod vodo! Evo, da vidim pa. Kje ste družba? Ja. V slamo divje, na plažco in bo imela večerni piknik. Sem res? Kdo je to povedal? In to čist na divje. A ja, ti si se spomnil. Huja! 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 Drž. When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get
Will you find me? Hope you find me. When the sun rises, when the sun Evo, večerno potapljanje uspešno za Se nami. je končalo. Ja, se je končalo. Zdaj pa v bistvu na eno večerjo na divje. Kaj sem najdel? Ja, tudi na hrvaški obali, kakšen gnoj preplava, sem ampak je. Ampak nič hudega. Odklop. Vse je pa- spuca. Vse spuca, ja. Ja, leto. Zdaj pa pičiva lepo izsupam najin prenočišče. Potem sva še ga naredili. bomo še posneli, kako imava noter, pa kako gikava, pa Ja. grickava. En Call of Duty bomo mogla še odigrati, lepo zvečer, to itak. Ma par Call of Duty, ne samo enega. Ampak le sam ta razgled poglej, le ta razgled. Da ne Če to ni premalo. noro. Tam ti ne pade v vodo. Bom skočil iz brisata not. Tole sva res najdla terno za potapljanje. Take lušne skalce, ribice. Sam ni pa fajn, ker bi mogel biti pesek, ne pesek, ampak mivka, da te ne pika, ko hodiš. Dobro, ampak Koliko sva je tukaj rešila, dol? sva rešila. Koliko je tukaj dol? Ja. Ampak so morske kumare. Klepa že to globoko, da v bistvu ne vidva. In zdaj pičiva nazaj. Jaz vidim, Zdaj sva kakšen, si videla. A morska cesta! lej to. Kudo? Lej, mogoče se pa res vidi to, poglej. Mislim, da se ni videl. V glavnem se vidimo. Evo družba, dober zajtrk, da se bo še lahko fino potapljati. V glavnem, naspala, pa daj stran ta burek. Naspala sva se fenomenalno. Lej. To je najina koliba v zraku. A ja. Pa brez morske kavice tudi ne gre, ne. V glavnem, rekla sem... Edina Slovenca na Hrvaški. Ja, tle pa res. Tle pa res. Tle pa ni žive duše. Tle pa ni žive duše. In sva rekla, da se gre prav... Glejte, ni žive duše.
Sva rekla, da se gre prav potapljati res na divje, da najdeva en res velik kufer zakladov. A ne? Se vidimo. When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go. When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing at the speed of light. Yeah, I'll keep you safe. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go. When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing at the speed of light. When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing. Evo, prveslala sva do svetilnika z rdečo kapco. To ni zgodba. Evo, zdaj pa nekaj kilometrov so pa kar preveslala. 4,5. Boš povedal, kakšni so občutki? Povej, Ma hudi. pogledaj v kamero, pa reči, kje ste Hudi ka ljudje. pes. No, zdaj gre pa valovi v bistvu in mislim, da... Jaz imam novi težo. Ja, le, zdaj se pa prim se. Zdaj to. Uhu! Uhu! Važni novi model. Ja, že veslam. To! Zdaj zavriski. Vse so sama bolite jajca. Mega piščanca. Kamera teče, Marki nastopa, to je od Marka komad, aj Benji, boom. A ja, by the way, lej, kaj sva najdla plašča, ker nikjer ni nobene sence, sva najdla res hud... Svetilniku. Res hud svetilnik, z rdečo kapco sva ga poimenovala. Glej to, kaj da bi en za naja plažo delal v bistvu. Tlele so dala ven supak. V glavnem, to je to, senčka bo, da se s takoj sonca omaknemo in to je to. Lega piščanca. I'll keep you safe, I'll never let you go. When your heart is racing, racing, and you feel like you got nowhere else to Ajde piščanca.